បាទសួស្តីអ្នកទាំងអស់គ្នាក្នុងវីដេអូហ្នឹងគឺយើងរៀនប្រើ Arduino Uno ពជាអំពូល LED ចំនួន13ភ្លឺម្ដងមួយម្ដងមួយរហូតដល់13 LED ហើយវារត់ដេញទៅវិញម្ដងមួយម្ដងមួយដែរវីដេអូមេរៀនហ្នឹងក៏ខ្ញុំធ្លាប់ធ្វើហើយហើយប៉ុន្តែខ្ញុំអាចបានបង្ហាញពីរបៀបតអំពូលខ្ញុំចាប់តាមសរសេរកូដម្ដងដោយសារមានអ្នកធ្វើទៅអត់ដែរអញ្ចឹងចង់ឲ្យ connect អំពូល LED ជាមួយនឹង Arduino តាំងពីដើមមកអូខេអញ្ចឹងយើងធ្វើការ Arduino Uno មួយមកយើងបើសិនមកអត់ឃើញលើនេះទេយើងអាច search បានយើង select យក all មកហើយយើងអាច search យក Arduino Uno មកអូខេនេះគឺយើងទាញ Arduino Uno នេះមកមួយមកអូខេអញ្ចឹងយើងធ្វើការអំពូល LED ជាមួយនឹង resistor អញ្ចឹងយើង search LED មកLED អូខេ LED យើងអាចដូរពណ៌វាបានយើង select លើវាទៅយើងចង់បានពណ៌អីអញ្ចឹងយើងអាច select ដូរតាមហ្នឹងអញ្ចឹងឧទាហរណ៍ថាខ្ញុំយកពណ៌លឿងខ្ញុំ select យកពណ៌លឿងអញ្ចឹង LED គឺវាមាន2ប៉ូលក្នុងករណីដែលយើងតធ្វើតាមវីដេអូខ្ញុំអត់ដែរវាអាចករណីយើងតប៉ូល LED ខុស LED គឺវាមានប៉ូល anode និងប៉ូលកាតូតឬក៏យើងហៅថាប៉ូលបូកនិងប៉ូលដកបើសិនបើយើងតបច្ច្រាសចរន្តវាអាចរត់បច្ច្រាស២អាណូតពីកាតូតទៅអាណូតបានទេវាអត់ច្រាស់ទេអញ្ចឹងវាមានតែមតិដៅទេដែលអាចហូរឆ្លងកាត់វាបានអញ្ចឹងយើងអាច search មើល LED LED pin អញ្ចឹងយើងមើលរូបវាបាទនេះគឺវាមានប៉ូលប៉ូលប៉ូលអាណូតនិងប៉ូលកាតូតប៉ូលបូកនិងប៉ូលដក LED នៅក្រៅយើងអាចសម្គាល់វាដឹងដោយមួយជើងវែងមួយជើងខ្លីហើយវិធីមើលយើងអាចមានវិធីមើលផ្សេងផ្សេងទៀតអញ្ចឹងប្រសិនបើយើង connect ជាមួយនឹងជើង digital Arduino ជាមួយនឹងជើងដកជើងកាតូតគឺវាអត់ដែរវាអត់ភ្លឺទេទោះបីយើង supply ភ្លើងវាគឺវាដូច diode ចឹងគឺវាប្លុកអត់ឲ្យចរន្តហូរឆ្លងកាត់ទេប្រសិនបើយើងតបច្ច័ងអូខេអញ្ចឹងយើងមើល anode គឺប៉ូលបូកកាតូតគឺប៉ូលដកបើសិនមកយើងប្រើ LED នៅក្រៅយើងមើលសម្គាល់ទៅគេធ្វើមុខជើងមួយវែងជើងមួយខ្លីបើសិនមកកាត់ជើងគេមានវិធីមើលទៀតជើងអត់ដឹងថាជើង LED នៅពេលដែលយើងប្រើ reuse ប្រើម្ដងទៀតធ្លាប់កាត់ជើងចេញពីបតវាអាចនឹងច្រឡំអូខេអញ្ចឹងយើងមើល LED របស់យើងLED របស់យើងដើម្បីមើលក្នុងកម្មវិធីហ្នឹងគឺយើងដាក់នៅលើម៉ៅលើជើង LED ទៅវាបង្ហាញអសយកាតូតសំដៅអាណូតអាណូតបូកហើយអានេះកាតូតដកអញ្ចឹងយើងចំណាំទៅអាណូតនៅក្នុងកម្មវិធីហ្នឹងគឺវាជើងវារៀងវាហើយកាតូតគឺជើងវាហៀងត្រង់អញ្ចឹងកាតូតហ្នឹងគឺបូកដកឯងបើសិនមកយើងយកកាតូតហ្នឹងតជាមួយនឹងជើង digital ចេះយើងបញ្ជាទៅវាអត់ភ្លឺអញ្ចឹងយើងត្រូវតភ្ជាប់អាជើងវាញមកជាមួយនឹងជើង digital អញ្ចឹងយើងភ្ជាប់ចំនួន13 LED អញ្ចឹងយើងភ្ជាប់ពីជើងលេខ1រហូតដល់ជើងលេខ13សម្រាប់ LED ការវីដេអូមេរៀនមុនគឺខ្ញុំដាក់ resistor តែមួយឲ្យដោយសារខ្ញុំខ្ជិលតភ្ជាប់ដោយសារខ្ញុំឃើញវាច្រើនទៅអញ្ចឹងខ្ញុំខ្ជិលគួយភ្ជាប់អញ្ចឹងលើកនេះខ្ញុំបង្ហាញពីភ្ជាប់ឲ្យត្រូវតាមលក្ខណៈឲ្យត្រូវហ្មងគឺឲ្យត្រូវតាមស្តង់ដារការពី LED កុំឲ្យឆេះអញ្ចឹងខ្ញុំប្រើ resistor ក៏ចំនួន13ដែរអូខេអញ្ចឹងយើងដើម្បីភ្ជាប់អានេះទៅអានេះអញ្ចឹងGND ខ្ញុំនឹងភ្ជាប់មកជុំខាងនេះតបិត GND វាមានជើងនៅខាងនេះមួយទៀតយើងចង់ភ្ជាប់មកខាងណាក៏បានដែរអូខេអញ្ចឹងខ្ញុំបបិលវាមកខ្ញុំmirror វាមកអញ្ចឹងយកជើង cathode anode មកខាងនេះវិញដើម្បីភ្ជាប់ជាមួយនឹងជើង digital របស់យើងអញ្ចឹងយើងត្រឡប់ទៅសិនបើខ្ញុំដាក់ជើងដកនៅខាងនេះគឺវាបបាក់តអញ្ចឹងវាតទៅវាជាប៉លក្ខណៈកង្កខ្សែអត់ស្អាតអញ្ចឹងខ្ញុំរៀបដាក់អាណូតមកខាងនេះមកអញ្ចឹងអាកន្លែង7នេះយើងមេរមកអញ្ចឹងមានន័យថាយើងត្រឡប់ LED ត្រឡប់ជើងវាវិញអានេះយើងអាចបបិលតាមមុំវាក្នុងកម្មវិធីយើងអូខេអញ្ចឹងយើងត្រូវភ្ជាប់អានេះទៅជាមួយនឹងជើង digital ហើយយើងត្រូវការ resistor ចាក់មួយទៀតរ៉េប៉ះចំ simulation resistor នេះ resistor យើងអញ្ច
chẳng hạn register dân sẽ máu tùm hôn bà register bà chẳng cư dân dục nạt ô máu thái dân to cho mình nâng ở đi nơi xa chương Arduino bà chẳng để xì tại phương Arduino dân output phương Bramble ở đi dân xì ập đo bay vô lệ chẳng dân ta đặt bì rồi phải màu cà bì chẳng nghĩa ở register vì nâng đồ bà chẳng person bà chẳng đồ đồng lại nữa register prai prua anh nâng tại tòa nhuôi nâng riêng mơ thử lỡ cầu tiết á đồng lại về ok anh đi chân đặt đi rồi phải máu hai chân chọn cho hai chọn cho hai anh ấy mau chân chuyển đi chạy chân chung mũi nâng chuyển đi thời đại chạy hai ở bây đại dân connect tới bà đập bay chân đập bay ở lý hay đập bay register cho bị chân đập bay hồi đó lệch mùi hai xâm bạp register tập bắt dân ạc cho chân bị chân thẳng khang bầu chắc các bạn này cứ đầm lại ca đôi khi nè vì ở khoa lệ vì tha mình tha dương chọt được kháng trường nào ở đi có vị đại đôi khi nè còn đại ca cần đặt những cái hai tha muối xin sót muối cần sót ok chẳng chân cần đặt cho mà anh đi đôi chiếc dương hai xin sót chân nhâm pra chùm nguồn đọc bầy chớ chân nhâm chọt bài này máu chứng dân sửa ra ở xa nâng chỉ ca đi dạng ở ca riêng xa bao dường thế chẳng ở chỉ thuộc đá ở sản phẩm power ở cái lãnh lớn nhóm tăng tập ra xa bò hòm tạm tổng đà hay là nấy xa bò máy tao tới cho mỗi nâng chuyện gì chẳng là xa vì miền trùm đuôn đập bay ở đi chẳng nhóm xong shop trường tạm digital ở Austin màu chẳng nhóm copy vì mất chọn lựa vì mất hay control C hay control V mà chẳng nên chúng luôn đọc bay ở đi vì tao muốn nhầm ăn bài hàng top shop để xa ở lại quy shop năng vì CPL chẳng thôi ai vì tao quen chứ rõ vì tao hiểm quen chẳng nhầm kịch hà nơi trong nơi bài đại dương video quay với dương ai nâng mẹ rộng thật thôi nhé chân bạn nhóm cạnh ở trong ai riêng ở shop hôm nay từ đây xa miền nè cần đại hỏi vì ấp đào chân chân nhóm thuê xa mấy rồi bị shop mà mũi bí bấy bốn trăm bốn bảy chân nhóm mơ bao lắm không ai khó và xin bà dân tin mấy ai khó bà chạc chân chân nhóm mẹ rờ hái nhóm copy máu cứ chân bia từ từ tay từ mùi vậy tới khang tại mùi mùi bí bấy bún rám và mùi bớ cùng bấy cùng buồn đó đọc mùi đọc bí đọc bấy ok bà hãy chỉ kia bay ai cần đặt sai tới việc hiện từ các loại mới cho những tin Arduino hiện ngày tới để bay sửa sửa sai ok ở lại dân copy register mùi tiệt control C hay control V mà đã tạm trường mùi mùi cảm ơn những bà đã register mùi đã nhầm đó sao nhóm chưa to xài chân dương đặt register tặng đọc bay máu ở từ tam stong đà vì mẹ stong đá vì từ tàn chân cứ dương thập chuẩn chân group ở đi mỗi mỗi cứ dương từ prà register xây ở xây kia ở ai to như mỗi kia đó sao nó phải đại dương to như mỗi kia vì bánh hà thôi ai chọn hồ nó cứ việc thời chạy kia nó phải đại chạy kia thôi ơi ở đi cứ việc lư ở lòi lư ở đi ăn sao ấy chẳng vì hiện chậm lại về tích đời xa dương ở lại riệp hồi bị sạt và sân bay dân tiền cho tiền cho bạn các bạn đây còn đặt ha rục riêng về cọ mở xài rột cọ
dân riêng ở smile mà ai khởi nghiệp sản tích chứng nhân bầu ở to trên ảnh nấu đắp bầu bầu các chữ mũi châu rồi register máu 200 tiền bị trên register tới trường digital được nhầm dẫn chứng ở dân vô register tới to dù mùi năng trên cả tốt các bạn này hãy dân tiền trên register tới châu chiền đi vịnh register đặt hàng nào trên ở đi các bạn này vì ở bà cam này ok đi vì hiện tiếp khu tiếp khu bánh hát hà nắng ngờ dân chụm lại bên cuối riêng hình ảnh tích hành đấy dân của mọi khác tế ok chẳng hợp mà đi như mùi mũi cứ trên phía chân đây ta nắng trên thời to cho chụm mùi nắng trường đi cho thọ ok dân đạo xa đó à sai nên nhầm tin vô vì mình sử chỉ tròn sát mà thế và dần bài dân trọng sát chương quy chùm lại tê rịp khuôn anh tích tới anh đi đa xa của mấy khát bế của mấy thường của mấy nhường của bạn mơ vì tàu dù bếch rồi có của bạn khá chúng dân to pi register này ở đi mùi mùi từ mùi đăng trên digital nhưng para đập bay ở yến chân dân to pi trên lịch đập bay là hồi đó trường đập mùi mất ở trường lịch mùi mất ồ nhóm to chẳng bà bạc tin trường trường anh đi trường tới trường chuyển đi ở bán kịch chẳng biết tới trường mà đào ấy chứ mơ tiên bị ảnh theo lực ở điện tích chân dân to chọc chân ở đi từng ọt nắng mau cho mùi nắng chân chiền đi từng ọt hết chân ạc xài nếu nhầm đạc xài bỏ khả mạng đó đó là vì to từ cho mùi nắng chiền đi ở lấy nhầm đạc ơi cho anh khi mòn tới tập hết dân rốt xe từ chùm mũi kia tế chân nhóm cu ở chọn kia mong thích xe nâng việc trụt xì kia
โอเคจังในปูในเต็นจังยมสมพักวิโตยมชอบLED ตั้งแต่งดับนี่โดยขณีได้ตอบชอบเต็มจมูกน้ำเชียนดีโดยขณีมันได้กลมไอวิโตอยู่ไปจังยมสกอบทันให้จำยมชอบให้จำยมต่อเต็มโอเคอะไรยมชอบปู LED ตั้งดับใบห้าใหญ่จังยังถือประกาศตั้งจมดอยเชิงเรสเตอร์จมูกน้ำเอลดีนี่สุดดอยเชิงอันดับหนึ่งอ่ะฮะเป็นส่วนบางยังจะหลอมเชิงเวนังอัดพลื้อยจังอาเชิงสายกระห้องโจจมูกน้ำเชิงดิจิทัลเนี่ยโจดึงโจเรสเตอร์จมูกให้โจดิจิทัลเนี่ยอันนั้นถือเชิงอันดับจมในอาเชิงต่อมาเชียนดีนี่คือสุดดอยเชิงกระตุ้นอ่ะจังยังต่อไอเทรปโอลมาให้อาเชิงตั้งดับใบเอลดีได้เชิงอันดับกระตุ้นนั้นถือมาเชียนดีถึงอ๋อฮะกูชอบมาถึงอ๋อฮะในขั้นการที่นี่ยังอันไอชอบในเลือกสายในบางในวิเคราะห์ปีการที่เปิดตัวไอการที่เปิดตัวยังรถตักสายมาตัวมวยมาให้อาเชียงต่อในยังชอบโจขณีบานยังต่อในกราฟกันจังไหนยังต่อเทอมไม่ไอปองอาเชียงต่างระเบียงชุมมวยขณีอ๋อหายจำยังชอบมาชุมมวยนั่งเชียนดีปัจจัยในขั้นการที่นี่วิเอาอย่างชอบต่อขณีจังยังถือทีลายมวยมวยหนึ่งอ๋อโจจมูกนั้นเชิงเชียนดีนั่งจังยำต่อสายไปกับไอ้กระเมื่อยำดักตรูดเลยขณีจังอ่ะสายขมายนั้นมีสายแตงอ่ะจุ่มโดนตบใบสายได้เชิงปีเออดีมวยหนึ่งมวยนั่งอ่ะโอเคจังยังชอบจังบานจังหายจังจับประเด็นถือสุดเซกูดดูโน่ยังดับใบไปชีไอ้ปูเออดีบางยังพลือประเด็นมาดองมวยดองมวยจังยังจังไอเวียพลื้อลังปีข้างหน้าปีสามจะช่วยยังก็ปีช่วยจะสามจังและขันนั้นคือยำไอปีช่วยจะสามต่อจังเวียดังปีเชิงเลยดับใบเราได้เชิงเลยดับมวยจังเวียดังปีเลยท้องแต่เลยตุยจังยังสุดเซก็ยังคลิกเลยดูโน่หนังเมาจังบางอันนี้เมาหายยังโยต่อจิตถัดเว้นจังเซก็จีโปรแกรมภาษาสี่อันนี้คือในประเด็นยังเตียงอยากดูโน่ตัวบ่งคือมี default codeสำหรับตะการที่นี่เองประชาชนเราดูโน่ไอเดียหรือก็ไอในครั้งที่เราเมียนนี่ฉันเงินครั้งนี้คือ default การที่เราเอาหมอนฉันฉันยืน start การที่คือตัวบ่งคือเมียนตัวปีฟังสันนี้คือ void loop หนึ่ง void set up โอเคฉันยังตั้ง integer e มวยมั้ยมันเธอประโยชน์ไปเจ้ตรงโค้ดนี้จะสร้าง video สักสักโค้ดยังประหารหาใหญ่ฉันยังตั้ง integer e มวยខ្ញុំសរសេរ for loop នៃអញ្ញត្តិ e ឲ្យស្មើរត់ពីលេខ1ទៅដល់ e តូចជាងឬស្មើ13យើងត្រូវប្រកាស pin mode វាដោយសារជើង Arduino របស់យើងគឺវាមានចំនួន13ជើងប្រកាសទៅជា LED ទាំង13ហ្នឹងអញ្ចឹងខ្ញុំដាក់ loop ដល់ត្រូវពីរត់ពីលេខ1រហូតដល់ជើងដល់លេខ13អញ្ចឹងខ្ញុំដាក់ e បោកមកកានដល់1អញ្ចឹងខ្ញុំសេ pin mode មកដើម្បីប្រកាស mode របស់ជើងវ៉ា digital របស់យើងទួនទីវា output ទៅកែ input អញ្ចឹងយើងបំភ្លឺ LED គឺទួនទីវាគឺ output ភ្លើងអញ្ចឹងយើងប្រកាស mode ហើយអញ្ចឹងយើងចាប់ផ្ដើមកំណត់លក្ខខណ្ឌឲ្យអំពូល LED ភ្លឺឧទាហរណ៍ថាខ្ញុំ set digital array លេខ1ហើយខ្ញុំដាក់ high អញ្ចឹងជើងលេខ1គឺវានឹងភ្លឺនេះLED កន្លែងជើងលេខ1ភ្លឺបើខ្ញុំដាក់កន្លែងហ្នឹង13ជើងកន្លែង13នេះគឺវាភ្លឺអូខេបើសិនដល់លក្ខខណ្ឌយើងតបច្រាស់ជើងណាជើងឧទាហរណ៍ថាបច្រាស់ជើងអញ្ចឹងខ្ញុំជក់តអានូតមកនេះវិញហើយខ្ញុំតអានេះទៅ GND វិញអញ្ចឹងប្រសិនបើខ្ញុំសាក់រ៉ាន់មកគឺវាភ្លឺវាប្រចាស់ជើងអញ្ចឹងជាមូលហេតុប្រសិនបើយើងតប្រចាស់គឺវាភ្លឺអញ្ចឹងខ្ញុំ control z មកតត circuit យើងទៅដូចដើមវិញអូខេអញ្ចឹងខ្ញុំទៅសរសេរកូដដាក់លក្ខខណ្ឌឲ្យវាភ្លឺចំនួន13វាដេញពីជើងលេខ13ភ្លឺម្ដងមួយរហូតដល់ជើងលេខ1ភ្លឺហើយវាឡុតដេញទៅវិញអញ្ចឹងខ្ញុំ save for loop មក eស្មើមួយសំតោស្មើ13ដោយសារវាដេញពីជើងលេខ13ហើយ e ធំជាងឬស្មើ1អញ្ចឹងវាកើនថយម្ដងមួយម្ដងមួយថយពីលេខ13រហូតដល់លេខ1អត់អាចទូជាងលេខ1ទេ
hãy nhầm đặt ý đỏ đỏ về thòi đỏ mùi nhé. Chân nhầm copy, mạch copy đấy, nhầm hạt sơ sơ này sẵn. Chân anh ấy nhầm đặt nhạc ý bình, nè bè đặt ý thòi đỏ mùi. Chân về rột bì lệch mùi, hồi đó lê chân lệch đỏ bầy, chân nhầm bì lệ về màu. Chân rồi dạ bè về, chân ấy về lưu đánh mà đoan vào mạng. Ok, chân nhầm đặt lạc hành ấy về lưu đánh sẵn, chân nhầm sẵn rằng cột mờ. Này cứ về phim đoàn mùi vậy. Anh ấy lựa bươn về phim đoàn mùi mối dân ảnh sử dụng này không vòi lục này bạn bán á. Chứ nhóm copy câu mùi tiết. Chứ anh ấy về lột bình chứ nhóm còn ta cài à cả lại thứ cài về tới chìa lột bình màu. Chứ về phim hay về lột. Chứ về phim mà đoàn mùi đoàn mùi. Việc lựa hỏi về luật đành từ bình đoàn mùi bình. Ok, chẳng lạc khăn dân cư miền tập bình này cầu. Và thân dân chọn đành nhà về rột bì xăm để chơi như được gặp ấy dân cài cả lạnh lục nữa. Chẳng là khăn ông lục nữa cứ nhầm cục bì à khăn lợi quá nhầm chiều bái. Chẳng anh đi về rột bì xăm bì xăm để chơi mình nhé. Anh đi cân chẳng đây. Chẳng nhầm xa ở ràng đó, chẳng việc đành bì chơi lịch mùi bình nhé. Chân dân khoản tật đồ lại khăn lục mắt vì chọn ai với phụ bị tự đài nà tự đài nà. Chân tật sân bà chọn ai tự lọc với những control dịch vô lại khăn đôi khăn lớn mà chúng hẹn khăn này mà chúng hiện chân vì đình vì xàm tự chuyên hết vì luật vì chuyên tự xàm bình. Chân anh đang tật tôn nông lục này. Anh đi nhóm control dịch chân vì tự lệch bất trạng bình. Ok, chân vì lại tự một hết vì thoi mặt rồi bình. Anh đang chia style bao giờ để tật sân bà dân trong bạn style mất chứ dân tay nặng tay nhưng từ một vấn đề bây giờ cột anh đi cà tế bẹt rồi cả từ một nấy đu rì đu nấy thành đạt tờ cà to đấy ok chẳng nhầm copy anh đi mình máu chẳng việc rút pi chuyển cho stamp bây nhảy. Chẳng lựa bươn chẳng ai cài lên cái lạnh delay này tầy. Ở đây thì thầm bạp câu năng sự khít này nhằm đặt link ở download này kào video ấy. Link bài nông thình cà khẹt này cho link năng tới vì màu này hãy nhằm bài cao ấy. Nhằm copy link đã ấy. Chẳng câu chẳng nhằm đã ấy download này. Chẳng mình tập bằng năng thế. Ở cùng.